Россиядағы ӱгренҷілернің аймах предметтерҷе олимпиада чӧрімі кӱскӱде пасталча. Ӱгренҷілер постың пілізін пастап школада, анаң артыхтары муниципальный синде кӧзітчелер. Анда чиңіс тутханнары тізең хысхы каникуллар соонаң республикадағы олимпиадада кӱстерін сынапчалар. Пӱӱлгі піліс марииның региондағы чардығында улуғ класстардағы 800-ке чағын ӱгренҷі араласхан. Ол санда 300 азыра оол-хыс национальный гимназиядаң. Олардың аразында сигіс чиңісчізі полғаннар и 18 призёр. Ол сигіс палалардың аразында ӱс пала Россияға хығыртылған, приглашение килген. И ам парча улуғ тоғыс тимненчелер. Русский язык пу кӱннерде уже парча олимпиада, 1 апрельдең сығара Москвада. Пістің Анна Алексеевна, учитель русского языка, парыбысхан. И 10 класстағы хызыҷағ Скокова Оля участвует. Анаң пасха англия тілінең Мария Толмачева тиксі Россиядағы олимпиаданың халғанҷы чардығына таллағ иртіп алған. 10 класстағы хызыҷах позының пілізін Москвадағы лингвистика университедінде 7-дең 12 апрельге читіре кӧзідер. Ол республикадағы иң кӱстіг 25 ӱгренҷі аразында чиңісті холға уғаа ізістіг киріп алған. Мария ӱгретчізі Ксения Николаеванаң хада хазна кінінзер чол сығарға тимненче. Хакас гимназиязының паза пір ӱгренҷізі Данила Ачитаев физкультураҷа Россия олимпиадазының финалына пӱӱл ікінҷі хатап сығып алды. Ирткен чылда Хакасия адын Ульяновск городта арачылаан. Пӱӱл региондағы спорт сынағларында анда азыр ол пазох табылбаан. Прай 31 кізі кӱзін сынаан. Данила иң кӧп, 89 азыра балл чыып алған. 11 класстың ӱгренҷізін 13-19 апрельде Ульяновск городта иртер спорт сынағларына тимнепче физкультура ӱгретчізі Николай Крикьянц. Ол істеніс чолын хакас школазында 2013 чылда пастаан. Пір чыл пазынаң Россияның иң артых хазых ӱгретчізі полыбысхан. Ізенчебіс, особенно Данилға, потому что ол ікінҷізін парча, пастағы чыл ол кӧрген, хайди иртче ол олимпиада, сағызы пар аның чиңіс алып аларға, тимненчебіс. Национальный гимназияның 2019 чылдағы чидіглері пылтырғызынаң хай-хай артых. Аймах предметтерҷе чиңісчілер саны ӱстең сигіске читіре ӧс парыбысхан. Историянаң обществознаниеҷе, биологиянаң экологияҷа паза математикаҷа мындағы ӱгренҷілер чыл сай чиңісчілер санында адалчалар. Вузсар кірчетсе, анзы хоза баллар пирче. Че Россиядағы олимпиаданың финалында утхан кізі марығ чох кіріп аладыр.